ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯇꯔꯥꯝꯅ ꯑꯣꯛꯆꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ ꯉꯁꯤ ꯑꯌꯨꯛ ꯄꯨꯡ 7:39 ꯐꯥꯎꯕ ꯏꯉꯥꯒꯤ 19 ꯄꯥꯜꯂꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗꯤ 19 ꯄꯥꯜꯂꯅꯤ ngasi tang ngani tha tare lising ani kun gataru ing sagol se numida sigoiba rasiful miyamda paudam jari ahan bone lokachaba mes rasiful loksing phudok pa khara warba su ningjaba thabak laina pangani mina lakchaba ngamloi khaludaba kanaba su phangjagani pau nungai gani lecha pahang yoina laibak phagani thongni polam leina pu kismis bris rasiful haksang khingba miyam punba thabak to oje oita phangjaba numili napal loina rabadi naran manghan jaba soide khuchau su thagan lecha pakhang yoina nungsibana chali thongni polam lei chini angangba mithuna sigifal yengna bana kaina ba amadi phangba yabada manghan khiba yaba lei phinganu afaba marup tangani akhang aigi pautak tamak lo lecha pakhang yoina yaka yengna chatlu thongni polam lei asangba kismis karkara sigifal loksing chawraba su phudokpa wagani ngangning leraba su ngang thok tabana phagani haksang din nuaigani sendong su chauna phangjagani lecha pakhang yoina mai pakani thongni polam leina pu kismis singara sigifal irang pubana haibadi puning changba watpana mangan jaba yaba leiraba su ningbadi thungani ningan nadrabadi mina su laksaba ngamloi thajo lecha pakhang yoina laibak phagani thongni polam lei angouba che kanyara sigifal lepa leitana hona jabana puning hena thau pangba ngamjagani sading su hantagani nangnabagi mateng natraga thauna leibana sakhutkani lecha pakhang yoina ningmana ama oigani thongni polam lei angouba sango tulara sigifal wanom thaunom kanagani sading su hantagani maruma pangi mateng phangani thiba humbagi kanajagani imung manungdadi langani lecha pakhang yoina ikai khumnabigani thongni polam lei angouba sango brisira sigifal yenabana mangjaba maruma panga seranana khanaba leigani miwalagunu ningbadi thungani afaba thabak panghouba phagani lecha pakhang yoina laibak phai thongni polam lei higo mathangda lokachaba dhanu rasigi phal marup tangani kanabu su thajarunu nolungna chatpa miyamna yanaba chatpa amadi anouba thabakta anirak khanthaba phagadaba numitni lecha pakhang yoina laibak leite thongni polam leina pu kismis makara sigifal harau ba imung manung wa tanaba thabak sing chauna mai pakataba numitni adubu akala thaugi thabak wanom thaunom di mangani lecha pakhang yoina wakhal nungai jagani thongni polam lei chini angangba kumbara sigifal nasana nai mateng loba kanagani ngang thokpada mina taningba arangarak phangba yaba lei yenabadi yaurunu mangjagani lecha pakhang yoina ningmana ama oigani thongni polam lei higo aroi bone lokhachaba minara sigifal loksing chawi miyamga afaba mari lei landabana lakchagani aton badagidi siksillu aron banganglabadi kainaba soide lecha pakhang yoina ningba thungani thongni polam lei higo thongni polam sing asi isana ningjaba laida soidana baki katpiyu mai soidana phangjagani matang asida lojare mayamda pijaba ngasi yoiba rasifal khwai puna pul loisilpada amuka hana rajen khumukchamna mayambu khurumjari